Tere tulemast siis regioonide komitee hoonesse, kus käimas on plenaaristung ja olen täna tegemas raportit teemal Euroopa paremast keskkonnaõigusest. Euroopa keskkonnaõigus omab tegelikult küllaltki põhjaliku tausta. Küsimus, mis täna on esiplaanil, on keskkonnaõiguse erinevate andmete rakendamine ning erinevate andmete kogumine ning kogumise paremaks ja efektiivsemaks muutmine. Samuti, kuidas kogutud keskkonnaandmed jõuaksid paremini inimesteni, linlastele, linnadele ja regioonidele, sest on ju meie kõige jaoks esmatähtis see, millises keskkonnas me oleme, elame ja milliseid keskkonnaandmeid me saame järjest paremini rakendama. Oma raportis ma keskendun sellele, milliseid e-lahendusi on võimalik tulevikus ette näha keskkonnaandmete parema seire ja tulemuste parema avalikuse jaoks kohalikele elanikele ja eriti kohalikele omavalitsustele, linnadele ja regioonidele. Raporti ettevalmistamise töö on olnud pikka põhjalik ja oleme siia kaasanud eksperdina Kalev Seppa Eesti Maaülikoolist, kes on andnud oma professionaalseid nõuandeid ja soovitusi, kuidas tervikuna Eesti keskkonnaõiguse kogemusi Euroopa tasandile rakendada. Arutelud keskkonnaministeeriumiga oleme jõudnud nii kaugele, et keskkonnaõiguse parem rakendamine ja Inspire direktiiv võivad olla Eesti Euroopa Liidu eesistujamaa üheks prioriteediks.